Ini kita terang terus saja sudah, ada kawan menahan-nahan lagi. Jadi banyaklah tugas-tugas kita sebagai artinya meneruskan risalah Nabi Muhammad SAW ini untuk menjaga akan batas-batas hukum yang sudah diperjuangkan oleh Rasulullah SAW pada zahirnya, mulai sidin berumur 40 sampai sidin wafat. Sudah tetap angka itu hukum, janganlah kita obah-obah lagi. Ya mudah-mudahanlah artinya nang kepala-kepala rumah tangga, kepala sekolahan, kepala asrama, supaya mudah-mudahan kita itu sebagaimana pasannya Pak Nabi, waspadalah, waspadalah, waspadalah. Imong aja kalau pian dipadahkan nang ini nang jelas nanti imong aja lah. Nah, supaya kita tuh jangan nang ndak ada tahu di anak lagi, ndak ada tahu di bini lagi, ndak menghadap Tuhan aja sudah. Lulu gua kada kawa. Ada bisi anak kada kawa kada dipelihara. Dah unda menghadap Tuhan aja sudah. Ada bisi murid di sekolahan, ada bisi murid di asrama kada kawa. Mesti nang ini kewajiban seorang nih. Orang bayar sebulan bulan. Diperiksain nang mungkar-mungkar itu nang ada di wadah sawarang lah. Gembira aja kalau di Padangka ini. Nah, kalau menggembirakan orang Islam itu pahalanya lebih daripada beribadah setahun. Jadi ujarnya si Topan benang sanak lawan Lesus. Jadi jar Topan. Nah, saya ini mati. Maka hidup aja Yesus. Mati kisahnya. Mati saya. Ya sudah mati gimana? Lalu saya dimandi dengan air lah. Yesus. Emang orang mati dimandi dengan minyak tanah? Tolol jadinya. Sudah dimandi lalu dibungkus. Mbah dibungkus dibawa. Masukkan dalam kubur. Datang dua orang bawa alat pemukul. Ujarnya Yesus, itu adalah malaikat yang mati saya. Kamu nggak tahu sebab belum mati. Jadi apa katanya? Katanya orang yang dua itu, kamu Topan ya? Wah, saya kaget. Tahu dia sama saya, padahal tidak ada tulisan nama saya sini, Topan nggak ada. Oh, jadi orang jadi pelawak, dikenal di mana-mana sampai dalam kubur. Terus apa? Nah, kemudian Topan, iya Pak, kamu punya pahala gede karena melawak, menghibur orang. Jadi apa? Jadi kamu lepas dari siksa. Terima kasih, katanya Topan. Terus apa lagi? Ujarnya Yesus, saya dibawa ke taman yang luar biasa. Nah, itu namanya surga, katanya Yesus. Yang mati saya, bukan kamu, tolol. Kemudian sampai di sana apa? Datang cewek, cantik sekali. Topan, cewek, kenal juga sama saya pelawak. Mau makan apa? Saya bilang, mau makan nasi goreng. Langsung ada. Langsung ada. Datang lagi cewek satu. Cantik lagi. Topan mau makan apa? Roti. Ada roti langsung. Ya, rupanya mengaji juga kalau belajar ke sana orang surga. Tapi bakal-bakal ada. Ya kan? Datang pulang cewek satu. Cantik juga. Topan mau minum apa? Susu. Langsung ada susu. Jadi ujarnya Yesus, itu adalah bidadari yang mati saya, bukan kamu. Ujar Yesus, yang cantik-cantik cewek itu dari mana? Oh, dari Jember, dari Pekalongan. Maka bidadari
Kenapa dari Jember dari Pekalongan cocok ke bandar, lalu bersambung. Jadi syahidnya ini menggembirakan Rasulullah SAW dengan menyampaikan apa batas-batas nang sidin perjuangan. Gembira Rasulullah, sedangkan orang Islam biasa digembirakan sudah pahalanya lebih daripada ibadah setahun. Apalagi menggembirakan Rasulullah SAW. Mudah-mudahanlah kita dapat memelihara akan umat Rasulullah. Kada kawa banyak seikung. Artinya umat Rasulullah itu bisa terpelihara melewat kita pada zahirnya. Dan nomor 3, ityanul bahaim walomil kahwa, yaitu menjima akan binatang. Obat terlalu jual ini. Jual ini, bisi kambing sekalinya rupanya kapingin saka hantu pekan ya kambing. Pisang terlalu jual, kasihan kambing kuriak-kuriak. Gitu. Ini terjadi jual ini. Ada orang bahari dalam kitabnya kisahnya. Melihat keadaan zamannya rusak sudah. Jadinya uzlah. Sekali uzlah membawa hemer bini ke hutan, ujar nang di kampung. Kenapa jadi bawa hemer nang bini maka di hutan gasan apa nyawa kita pakai juga nyawa anak ibadat sembahyang puasa alwe ya kena aja liur unda sapahek jadi unda masuk akan gitu unda kaburitnya hemer. Ini gara-gara kurang ibadat kurang ilmu. Jadi bapak-bapak apabila kurang ilmu jangan wani beribadah. Apabila kurang ilmu jangan wani membaca doa. Kalau pina doa yang dibaca itu kada cucuk lawan nahu, kada cucuk lawan sorok, kada cucuk lawan tajwid, kada cucuk lawan macam-macamnya. Itu. Jadi jadilah orang yang ahli, jangan sepanggal-sepanggal. Apalagi kita sudah menjadi orang tuha, dituhaakan di setiap kampung. Hendaklah menjadi orang yang ahli di setiap bidang. Jangan sampai nang alang-alang tanggung. Kada gampangan alang-alang tanggung. Nahunya kada tapi bujur, sorok kada tapi bujur, tajwid kada tapi bujur. Tapi nangaran sudah dituhakan orang hakam, dirasa-rasa diri. Darasa baluman cukup lagi mundur aja dong. Jangan sare. Karena Rasulullah SAW sudah menyampaikan Quran. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha. Nah, Tuhan itu mengatur setiap pekerjaan itu nang memegang ahlinya. Jadi janganlah kita menyerahkan sesuatu pekerjaan kepada orang nang belum ahlinya, nang menyerahkannya nang berdosa. Nang kada ahlinya nih hendak mengganti-gantinya, ujar guru seman jangan menyasalah ikam nang menyuruh nang dosanya. Minta. Nomor 4, wal istimna biyadi ghairil halilah, mengeluarkan air mani dengan tangan sendiri, baik lelakian atau bini-binian. Itu dosa kemaluan. Lamun mintu bang, laki-laki hendak mengeluarkan air maninya memakai tangan bininya. Nang sabuting bini anak mengeluarkan maninya memakai tangan lakinya. Nah itu. Amma huwa bihima fajaizun. Jawabannya di kitab sini boleh. Boleh aja. Wal waqu fil haidi awin nifas. Dan dosa kemaluan lagi jima di waktu bininya itu haid atau di waktu nifas. Au ba'dang qita'ihima wa qabla al-ghusli, atawa sesudah ampih haidnya tapi belum mandi, atau sesudah ampih nipasnya tapi belum mandi. Kejadian hendak berdadas kalau nih
ngalih banar si utuh lungur ini mun kada kau diatur. Au ba'dal ghusli binaniyah au ma'afaq bi syartin min syuruti au tawa sudah mandi juga tapi mandinya kada baniyat. Nawait napa napa nih tah? Iya tah. Nawaitu salamah minas sa'adah usman lillahi ta'ala. Artinya niatnya kada sah. Atawa sesudah mandi juga baniat juga tapi syarat mandi kurang sebuting. Misalnya banyunya banyu mustakmal. Nah, itu matinya belajar banyu nangaran banyu mutlak itu nang apa. Belajar dulu. Jangan tahu mandi wajib aja. Jangan tahu baudu, jangan tahu beristinja, tapi banyunya kada mutlak. Belajar dulu. Insya Allah lamun ulama tak ada dalam rumah, tapi ulama nang komplit ada di rumah, sarumahan itu pian salamat. Coba urusan banyu nang mutlak disediakan di rumah. Lalu sarumahan memakai banyu untuk istinja, basuh berak, basuh bakame, nyata sudah bersih. Baudu nyata soh. Nah, sembahyang nyata soh, mandi nyata soh. Karena ada orang alim yang menguasai bidang-bidang ilmu-ilmu dalil. Pahamlah. Nah kemudian pulang masalah bacaan Fatihah sebagainya, kalau ada orang alim di rumah, bagus bacaan fasih. Mulai anak sudah fasih, apalagi umahnya. Ini perlunya ada seorang nang alim di tiap satu rumah. Kada seorang nang alim minantu barang. Ini nang dipilih minantu nang sugih terus atau nang dahsyat. Tadi kata-katanya dahsyat ini guru supaya kalau bahar itu artinya anu jago tembak. Atau memilih pulang anu minantu tak nang apa talah baik rupa misalnya. Ada masalah nih tuh nang diperluakan nih. Insya Allah ada aja kada betam kada ada. Orang nang alim gasan manarangi rumah tangga kita. Daripada rumah tangga nang sudah lampunya kirip-kirip, datang minantu nang bungol ini dipajahinya lalu adalah kadap serumahan. Jadi nyaman tadi rumah tuh bacaan dilajarinya oleh nang alim tadi supaya anu tajwid bagus ya kan, banyu mutlak. Nah kemudian pulang nukar pakaian, nukar makanan, nukar minuman, nukar ranjang, nukar macam-macam. Kalau orang alim nang di rumah ini inya mencarikan duit nang halal, nang subhat aja kada mau. Jadi sarumahan tak pakai, tak makan, tak apa ngarannya, tak minum nang jelas halalnya. Tapi kena limunnya mati, nang alim ini di sini perubahan. Perubahan kada ada lagi yang menuduh-nuduhakan. Oleh sebab itu kita siapakan gantinya. Gantinya di rumah itu disiapkan. Jangan banyak mati ini habisnya sudah. Sedangkan lampu listrik aja pian ada persiapan Pak. Kalau sewaktu-waktu mati ya langsung memasang aja lagi. Nah itu bisa benar kalau mengatur dunia bisa benar menyimpan apa gasan gantinya. Kalau urusan dunia dan akhiratnya kenapa kadang-kadang itu pikiran kita. Wattakashufu inda man yahrumu nadharuhu ilaihi, dan dosa lagi di kemaluan membuka akan aurat di sisi orang yang haram memandangnya, yaitu orang halal kepada yang membuka akan tadi. Jadi kalau aurat dibuka akan
kelihatan oleh orang halat, maka berdosa kemaluan kita itu. Apalagi baulah selawar diluangi pintangan situ. Jadi manja duduk, menjangok, suanang, bertiga beranak. Wah ini ya kalau wah ini kami mana salawar tak sering larangan ya tadi belah-belah pintangan lenturnya daripada utak orang wah ini. Kalau mengganang Rasulullah namun aku kayak ini kayak apa dalam kubur orang dipikirkan mun aku kayak ini nah pakaian namun kayak aku ini lah aku tingkah aku kayak ini makanan minuman nah aku kayak ini lan anak bini nah kayak apa Rasulullah di kubur kalau pun ada terpikir kayak itu ada contoh mana awfir khalwati ghair wadin atawa membuka aurat saromonan seorang diri tapi kalau ada keperluan dosa juga. Kalau di dalam kamar bakadap pulang. Kalau ada orang naik. Kalau bakilanjang bakadap boleh nah. Lamun ada hajat bang, neh seutuh longor nah anu kahumapan boleh aja. Kahumapan boleh aja. Anda kipas angin kada ada pernah biar kalau pilih masuk angin ada kisah bahkan kejadian ini ada paurutannya bini-bini lalu laki-laki ini datang ke rumah paurut ini kejadian jadi laki-laki itu dia ulun minta urutakan cilel lawan piat kenapa garang nyawa ulun masuk angin di mana masuk angin di situ aja di pisang kada mbah macam apa cil ngaran orang artinya bahajat aku kabulakan aku urut ya, cabut di anginnya di kulilingannya dulu. Kenapa garang nyawa aja jadi tahu masuk angin nih? Lamun parut jadi aja masuk angin paras. Ada di tulun ini masuk angin kajung. Nah itu pak. Masuk angin cocok. Jadi banyak dicabut di aci atau kali kita. Anu ya hilang ya anginnya lama ya pula. Ini kejadian nih. Nah kayak apa hukumnya takunakan guru usuk mun betakunan ulun hukumnya nyaman sayang nih kata kalanggar ya tidak melihat kayak apa guru usuk minum banyu kah apa kasihnya traga ulun di rumah nah kau aja pengejalan sudah sedikit cuma belum kau memaksakan lagi